Adishatz a tots! Dans ce tutoriel, nous allons apprendre quelques expressions pour gérer les petits bobos de vos enfants. Ai, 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 praubina! Notre petite est tombée, qu'ei cadut! Vous allez d'abord vouloir savoir si elle s'est fait mal et où. Que t'as hèit un mamau? Tu t'es fait un bobo? Tu t'es cognée? Que t'ès trucada? On t'ès tumada? Mès quin as hèit? Que va anar ben, quin ès bravolina, dèisha de plorar. Anem, que't vam suenhar. Purmèr, que't vam desinfectar. Que pica drin, mès que va anar. Adara, que't vam hicar un beròi pensament. Que'u vòs causir? Atau, acabat! Sai, mamà que't va har un beròi poton magic que hè partir lo mau. Atau, adara que coneishetz quauques expressions entà suenhar los mamaus deu vòste mainat. Mercés d'aver seguit aqueste tutoriau e a bèthlèu entà descobrir amassa ua navèra tematica.